بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kitab Al-I'tiqad, Ibn Abi Ya'la Al-Farra, tañí leikké dé, touhidor mazé, salafe salihin, Nobi sallam, sahaba keram, tabiinor, tabe tabiinor akida, Imam Ahmod tar akida. Kitab íba beci muktasar, touhidor mazé, íba incállah aijja lóti íba fori fora felaiyum. Toi tañí óiye dé ki Muhammad bin Ahmad, bafor nam Muhammad, Muhammad bin Muhammad, tar nam Muhammad, bafor nam Muhammad. Abu Ya'la óiye dé ki bafor kuniya, dada óiye dé ki Ibn Husain, ene Muhammad bin Muhammad, Abi Ya'la bin Husain bin Muhammad, tar kuniya óiye dé ki Abul Husain Ibn al-Farra, hoiyé dé mochúr. Endilla al-ma'ruf bi Ibn Abi Ya'la, Ibn Abi Ya'la hoiyé mochúr, Ibn al-Farra hoó dé. Muarrikh íba, yani, tarikh leikké dé manúic, ar Hambali mazhabor fuqaha ókkolor bútore Bagdador mazé foida óiye dé, 451 hijrir mazé, ere hoó dé, mara giyé 526 hijrir mazé, 586 hijrir mazé. Baz íbar gulam ókkole íbare mari félaiye dé, tiyan lalsi gorí dé. Te íbattú kitab ókkol asé, íbattú Tabaqatul Hanabila hoó kitab beci, yani, bála kitab, maruf, mochúr kitab íba. Te endilla Al-Mufradat fil Fiqh asé, wal Mufradat fil Usul, Usul Fiqh asé, Al-Mujarrad fi Manaqib Imam Ahmad asé. Toi añí kitab cúru gorí aijja. Te añí hoódde, الحمد لله حتى يرضى, Allah Azza wa Jallar hamd, beci tarif, beci beci tarif, حتى يرضى, zetkún razi ó. ولا إله إلا الله العلي الأعلى, لا إله إلا الله, yani la ilaha, ebadotor mustahiq no, بالحق إلا الله, illa mogor Allah Azza wa Jal, العلي الأعلى, al-Ali, musol, Allah, musolot, illa musol, musol wala yó, al-a'la, beci musolot, beci musol wala yó. والحمد لله أهل الحمد ومولاه. Ar Allah Azza wa Jallar hamd, tarif, tarifor mustahiq, tarifor hokdar, tarif wala yó. ومنتهى الحمد ومبتداه. Ar tarifor nihayat, tarif bekkún ódde Allar ikká foóñsibo dé. Ar tarif cúru ódde Allar ikká zaibo dé. Allah bade honikka mustahiq no hoó dé. والحمد لله, en óile antu buzá dé hondilla, alhamdu hoó dé íba Allah bade honikka endilla alhamdu hoi no fare. Dóro, mosala uggwá maincóre tuñí tarif goille, amdah ekkán hoibo dé, tuáñre tarif goille amdah, madah ekkán hoibo dé, kintu ahmadu no hoibo. Alhamdulillah ken no hoibo. Alhamdu íba Allah Azza wa Jallar khas khususiyot, ahmaduka hoó dé Allare. Bonda ókkol óile amdahuk, madah gorí dé, madah hoibo. Tolla eran hoó dé. والحمد لله الذي أخرجنا بعد العدم إلى الوجود في خير الأمم. Allah Azza wa Jallar beci beci, yani, hamd, tarif, ze Allah niki añárare no accílam din tu amtu ainne, duniya iyanor mazé. Toi añára hodún ek ottór mazé no accílam. Añárar babaindor darar mazé accílam de Allah kintu añárare ainne duniyar mazé في خير الأمم, aró ummot ókkol bekkúnottu bála ummot asé de héçe foóñsai diye Allah añárare, héçe aní diye. Honna Muhammad sallallahu alaihi wasallam añárar nobir ummot. واختار لنا دليلا إليه من خلقه أكرمهم عليه. Ar Allah ye añáralla buli dolil uggwá foóñsai diye, dolil mane dahái diye, rasta dahái diye. Allar ikká, Allar bonda ókkolottu, mokhluk ókkolottu beci Allar hañsé, yani, ikram gora giyé de uggwá, endilla uggwá Allar bonda. Allah ye añáralla basi diye, Allar ikká dahái diye buli. Íba honna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومن رسله أشرفهم لديه. Endilla Allar rosul ókkolor bútore bekkúnottu ashraf, afdal, Allar hañsé endilla rosul foóñsai diye añáralla. وجعله أول السابقين منزلة. Ar Nobi sallallahu alaihi wasallamore Allar hañsé cúrur mazé bekkún nobi ókkolor age monzilat usulor mazé foóñsai diye. Hálaki bekkúnor fisé aiccé de. وأحسن النبيين رسالة. Ar hoó de nobi ókkolor bútore bekkúnottu bála endilla paigam loiyóre foóñsai diye, din loiyóre foóñsai diye, añárar ikká kitab loi din loiyóre. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين. Te zeniki Allah Azza wa Jalla formaiye de hondilla, وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. Allaye tuáñr hañsé hoóde Rasulullah kitab nazil goijjé de, ibá hoóde ki? Bil haq, ibá tamam din zin asé bekkúnor hoóde ki ibáye? Hukumdar, bekkúnor hoóde ibáye, yani bekkúnore ibár kobzar mazé yani. Sallallahu alaihi wa ala alihi at-tayyibin, Nobi sallamor durud foóñsok, ar Nobi sallamor guccí zin asé, family guccí zin asé, handan zin asé, ére foóñsok, yani at-tayyibin zin niki bála, yani musolman ókkole de, taban Abu Jahal, Abu Lahab, ítara Nobi sallamor, afwan, Abu Lahab Nobi sallamor sasa, inda Abu Talib Nobi sallamor sasa, kafer, ítara hañsé dua ibá no foóñsibo. Salatan takhussuhum wa ta'ummuhum ajma'in. Hoóde añí endilla durud corif foridde, durud corif hoóde, ítara bála musolman zin asé, Nobi sallamor handan, ei bekkúnolla hoóde hás óibo, am óibo bekkúnolla, ajma'in bekkúnolla. Hoóde kitab ibá leikké de kiyólla yián hoór. Hoóde, أما بعد، أعاذنا الله وإياك من التكلف لما لا نحسن. Hoóde Allaye añáre basok, tuáñre, añáre basok, tuáñre basok. Añára ziyán niki din Islamor mazé masala no zani, yiánor Allaye ki hoiye, Rosule ki hoiye, yián no zani are, ére afara zafara ende matibo, takallufor sáte juab dibo, endilla gorí añára de asé ki solonottu Allaye basok añárare. والادعاء لما لا نتقن, añára ziyán no zani mozbut gorí hoi no fari, yián dawa gorónottu Allaye basok. Kiyólla, touhidor mazé, akidator mazé, elme kalam loiyaré, musolman ókkol beci hori giyói, beci yani dure ói giyói. Bout musolmanor yani endilla ulama ókkol udda, endilla bedat party zin asé udda hori giyói, elme mantik, elme kalam zin asé loiyaré, falsafa loiyaré, Yunan ókkolor giyán loi. To hatta subhanallah, touhidor elmore elme kalam bola hoó, endilla gorí félaibo zomana giyé de. Musolman ókkolor hañsé yahar, dóro 50, 100 bosór agor zomana zin accíl, iyóttor mazé. Yani touhidore elme kalam hoó, subhanallah, hotár elm banai banai. Halanki Allare sina foribo de Allar Kuran ottu, hádis ottu, ibare dóre elme kalam ottu sine dile zani. Etolla in, Allah in tu basok hoó. وجنبنا وإياك الكذب، البدع والكذب. Allah hoó de añáre basok, tore basok, bedat ottu misattu. Kiyólla ine bedat ot foóñsai de, akidator mazé, akidator mazé bedat ot foóñsai, zodi bedat iba zodi dinottú nela fela dóre kafer ói zaibo. Zen niki bidatul tajahum, jahmi ókkolor, jahmiya, bidatul qadariya, bidatul rawafid, rafid ókkol, kottor Shia ókkol, zin imamiya asé. Endilla Mu'tazila, zin niki Allar Kuranore mokluk bole hoó. فإنهما شر ما احتقب، شر ما احتقب, hoó de din hoó de beci yani burai siz yani, وأخبث ما اكتسب، ما اكتسب. Hoó de endilla insane ekkán ham goijjé de, beci hobis ham in. فإنك سألت عن مذهبي وعقدي, hoó de tui añáttu sual goijjós añár mazhab ki, añár akidot ki. وما أدين به لربي عز وجل, añí añár Allah loiyaré, añí hon din loiyaré Allah dikká, Allare mani de. لتتبعه, hoó de tui yián ittiba goríbolla, لتتبعه, tui ittiba goríbolla, añár akidot añáttu funiyaré, فتفوز به, tui faiz óibolla, kamiyab óibolla Allar hañsé, من البدع, bedat ottu basiyaré, والأهواء المضلة, illa gumrai, zin niki maincór bodilla hotábatta ókkol asé, illa fikir ókkol asé, kintu. وتستوجب من الله عز وجل المنازل العلية. Allar hañsé doñr doñr unsol monzil ot foóñsibolla jonnotor mazé. Akida sóhi zani baade tui. فأجبتك إلى ما سألت عنه, hoó de añí tore juab di, tui ziyán sual goijjós yiánor, مؤملا من الله جزيل الثواب, Allar ttu hoó de añí beci boro ajor, suab sair yiánor mazé Allar waste hoi diyé, en hoi diyé. وراهبا إليه من سوء العذاب, Allar ttu sokto azab ottu basibolla dore, Allar ttu yián basibolla sair. ومعتمدا عليه في القول بالتأييد للصواب, endilla Allar uore etemad goriyaré, tawakkul goriyaré, Allah yián hókkan zanai dibolla. En buzá de ki kitab iba leikké de, ezzone sual goijjé de. Tañáttu sual goijjé de, tuáñr akidot ki, añár akidot yián zani. Kiyólla e zomanar mazé, iba zomanar mazé 500, 400 hijri, 500 hijrir mazé beci bedati ókkolor kottor, beci lamba ói giyói. Shia ókkol, Rawafid, illa Jahmi ókkolor, Mu'tazila ókkolor, Qadari ókkolor, inor beci giya elme kalamor, inor falsafat beci giya rawai soille. Ahle Sunnah wal Jamaar iyót mazé komzuri ói giyói tolla. Hátta maincé ítarar akida tin sóiyi, íta to Ahle Sunnat Jamaat akida sóiyi no, íta to, wallahu a'lam, sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.